Nihin hi Khrihfabu nih kan tuah tawnmi kumkhat voikhat Thanksgiving Sunday si i nihin ah kan zapi tein thazaang a lakṭi dingin ka duhmi kaa thimmi Baibal caang cu Psalm number 103 caang khat in caang nga tiang kha si lai. Kan theih lengmangmi Psalm number 103 caang khat in caang nga tiang. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Nihin hi kan Khrihfabu nih kumkhat chung calendar kan suaimi ah hin Thanksgiving kum hramthok a hramthoknak bik zarh hi Thanksgiving zarh tiah Pathian sin lawmhnak chim ni tiah kan suai chih tawn lengmang mi si. Le Pathian sin lawmhnak chim ni tiah kan ti tikah hin kum kum khat chung Bawipa lamhruainak le a thluachuah rel ṭhan ni, thangṭhatnak pek ni, lawmhnak langhter ni khi a si. Le Pathian sinah lawmhnak kan chim kan ti tikah hin kan phanh rih lomi kan nunnak caah si loin kan lonh cangmi ni le thla le kan nunnak kongah hin lunglawmhnak hi chim hi a si zungzal tawn. Thonghnih le kum 20 le kum hnih kum kum khat chung kan nunnak ni hi van cuan tikah hin Pathian lamhruainak tel loin le Pathian umpinak tel loin ni ni khat te le nazi pakhat te le second pakhat te hmanh kan um lo zia hi ruah ṭhan tikah cun Pathian sinah lunglawmhnak chim loin um khawh si lo. Pathian a ṭhatnak hi hmur laka in bia nih a zat lo. A caan ah kan ṭap tawn ko, a caan ah kan ni tawn, a caan ah kan ai hram te, a caan ah kan mitthli tla ko. A caan ah kan hnabei a dong, a caan ah lungrethei tuk in ni kan liam. Ahi ni hi zeitik an dah ni hi a liam lai ti i ni thla lungrethei tuk kan rel caan tampi a um. Hi nunning le sining ah hin Bawipa nih hin a kan philh lo i a kan umpi peng i nihin acu atu caan tiang kan nunnak ah a dawtnak nih lumsa tein a kan umpi ko ti hi kan nunnak nih a theih taktak ahcun nihin lunglawmhnak chim ni Thanksgiving kan timi hi kan caah sullam a nei taktak lai timi te kha hmasa bik ah van chim ka van duhmi a si. Ni nikhat caan te sehkhat pakhat te hmanh Pathian dawtnak tel loin kan nun khawh lo. Nihin ni tiang cu vialte thonghnih le kum 20 le kum hnih kan nunnak hi cuanh ṭhan tikah Pathian nih lam a kan hruai i nihin acu atu caan tiang thengte Pathian biakinn thiang chungah Pathian thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti tu hi a dawtnak hi rel cawk lo a si ko. Sullam nei taktak in nihin hi Pathian thangṭhat hna usih ti kha hmasa bik ah chim ka van duhmi a si. Salm caṭialtu nih Salm caṭialtu hi David siangpahrang a si tiah tam bik nih kan ti caah David siangpahrang pa nih Bawipa a thangṭhatnak, Bawipa sinah lawmhnak a chimnak in nihin hi thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi a si. David siangpahrang pa nih hin hika zawn te hi Pathian a lunglawmhnak a langhtermi hi zei ruangah dah A nunnak lamthluan a cuanh ṭhan tikah hin a sining aa dah cikcek tikah Bawipa cungah lawmh lo in a um kho lo. David nunnak lamthluan an chim lengmang kan chim lengmang i kan theih lengmang bantukin a nunnak lamthluan zoh tikah hin siangpahrang a si nain aa nuam thluangthluan maw aa nuam thluangthluan lo. A nunnak lamthluan ah hin harnak a ton caan a um, a ṭah caan a um, a lungkuai caan a um, thinphang thlalau in aa thuh caan a um, rawlṭam tihal in a um caan, harnak phun zakip a ton caan tampi a um. Sihmanhsehlaw David nih cun a nunnak kha kha vialte aa thuh aa nawhnak le aa thuk bikmi muihnak cah ka um ko cang rua ti i mitthli he a ṭah a hram lio caan ah a nunnak lamthluan kha van zoh tikah cun Bawipa nih hin a ka umpi hrimhrim. A vel in a ka tuam i ka sining vialte a ka hmuh dih cikcek. A ka theih dih cikcek i a dawtnak in a ka tuam hrimhrim ti hi a nunnak taktak nih a theih tikah Bawipa cu thangṭhat lo um khawh lo tikah hin maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte kha ka lonh cangmi ka sining vialte Bawipa cu thangṭhat tuah u ti kha David siangpahrang pa nih a timi si. Cu chungin a chimmi cu Bawipa a van thangṭhatmi lawmhnak a chimmi cu pakhatnak ah zeidah a si tiah cun sual ngaihthiammi a si caah a lawmh. Minung kan minung nih kan herh bikmi hi kan i lawmh biknak, kan herh bikmi le kan i lawmh biknak cu kan sual ngaihthiam hi a si ko. Kan tlamtlin lonak, kan chambaunak vialte ngaihthiam tluk in kan herhmi le kan i lawmh hi khoika hmanh a um ti lai lo. Zei bantuk hmanh a thleng kho lai lo. Sianginn ka kai lio ah kan hawipa, Kachin ka hawipa Sia Nawkrong kan ti Nawkrong nih hin bia kan i ruah tawn i bia a ka hal voikhat cu a hnem Pathian cung i naa lawmh biknak hi rak ka chim tuah ti. Ah ma ti cun kaa lawmh biknak cu a tam tuk i ka chim cawk lo ka ti. Zia pakhat ti tal hi hi te hi kaa lawm bik ti char awk na thei lo ma ka ti. Ah ma ti cun a ruah awk ka vun thei deuh lo ka ti. Nang teh ka ti. Kei cu a ti. Pathian ka lawmh biknak cu a ti. A thli tein thil ka tuahmi hawi hmuh lo tein a thli tein sualnak ka tuahmi Pathian nih mi hmai ah a ka phozar lo i mi nih thei lo tein a ka humzual hi Pathian ka thangṭhatnak bik a si tiah a ti. Ka van ruah i a si taktak. Pathian nih hin nang le kei a kan dawt tuk ruangah kan sual vialte hi a kan ngaihthiam i kan sual a kan maimilh piak dih. Cucu lawmh lo awk a ṭha lo. Zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Sual ngaihthiammi kan si caah kan Pathian cu kan nunnak dihlak le kan sining dihlak nih a thangṭhat awk hrimhrim a si ko ti kha van chim ka van duhmi a si. Nihin ah minung cu mi tlamtling lo kan si, nunnak taksa in a nungmi kan si tikah ahodah ka tlamtling tiah a chim ngam hnga Pathian hmaiah? Minung le minung hmai hmanh ah ka tlamtling tiah kan chim ngam lo. A tlamtling lomi kan si. Kan hmurka in siseh, kan thinlung in siseh, kan ruahnak in siseh, kan tuahsernak in misual, mi tlamtling lo kan si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu mualpho lo tein a kan humzualtu cu Pathian a si. Nihin ah tlu lo ril lo tein cu kan sualnak chungin a kan thawhtu cu Bawipa a si. Cucu cu Salm caṭialtu nih a chimmi si. Salm number 32 a hme pakhat in pahnih ah a chim rihmi cu a sualnak ngaihthiam a si i a palhnak maimilh a simi cu a lung aa lawm. Bawipa nih sual a phawt lomi le a lung chungah hlennak a ngei lomi cu a lung aa lawm tiah a ti. A nunnak lamthluan David kong cu kan theih dih cio kha, a tuanbia kan theih dih kha. Sualnak tampi a tuah ko a minung sinak in. A minung sinak in a tei caan tampi a um. Tuzing ah Bible study a kan theih kha Pathian nih duhthimnak a kan pekmi chungah kan i thim ning minung sining kha a kan chimh i kha chungah voi tampi a tluk caan tampi a um David siangpahrang pa. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a dawt tuk tikah Bawipa nih a ka dawt tuk i a ti. Ka nunnak kha ka tluknak in khan a ka thawh ṭhan i dawkaw siangpahrang luchin cu a ka chinh ṭhiamṭhiam cu a ti. Cucu cu aa lawmhnak bik a si. A van peh rihmi cu zeidah a si? Psalm number 103 a hme pariat in 12 tiang ka van rel lai. Bawipa cu zaangfahnak le dawtnak in a khat. A thin a fual i a fekmi dawtnak in a khat ee a ti. Mawhchiat chih lengmang kha a hmang lo i thinhung zungzal in a um lo a ti. Minung pakhat le pakhat kan palh sual ahcun kan palhnak kha ai ka ngaithiam kan ti ko bu zongah kan i sawh chih lengmang kha minung le minung cu. Sihmanhsehlaw Pathian cu mawhchiat chih lengmang a hmang lo a ti. Zeitik hmanh ah kan sualnak kha Pathian hmaiah kan phuan tikah na sual ko na sual ko a kan ti bal lo. Cucucu David siangpahrang pa nih kaa lawm tuk ee a ti. Hmuh awk kan i tlak ning in dan a kan tat lo. Kan sualnak le ṭhatlonak kan tuahmi ning zongin a kan lehrul lo ee ti. Nihin ah atu ah hin kan sual ning in kan lehrul sehlaw a nung ding ahodah a um hnga? Pathian hmai ah a nung ding hodah um hnga? Pastor te hmanh hi kan nung lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeitik hmanh ah kan sual bang a kan let lo. Kan sualnak, ṭhatlonak kan tuahmi ning zongin a kan lehrul lo ee a ti. Van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantukin a dawtnak cu amah a ṭihmi hna caah cun a ngan ve ee. Kan sualnak kha a ngan ko na tiin zeitluk hmanh in misual si ko hmanh usila Pathian nih minung a sermi cungah a kan dawtnak tluk in a nganmi zeihmanh um lo ti kha David siangpahrang pa nih fiang tuk in a theihmi a si. Nichuah lei le nitlak lei an i hlat tluk khin kan sualnak cu kanmah he i hlat ah a kan ṭhial piak. Sual ngaihthiammi a sinak kha aa lawm tuk, aa lawm tuk. Cucu cu kannih zong kan i lawmh ve awk a si lo maw? Nihin ah Pathian sinah lunglawmhnak kan chim tikah hin thonghnih le kum 20 le kum hnih lawng kha tuak hlah usih a luan ciami vialte kan nunnak ah khan Pathian nih mualpho lo tein a kan humzual tuk hringhran caah nihin ah hin a hmaika kan dir khawhmi a si. Lunglawmhnak chim zungzal ko usih. Sual ngaihthiamtu Pathian kan nei. Kan sual a kan humzualtu, a kan maimilh piaktu, kan nun a dawtnak in a kan tuam zungzaltu Pathian a si ti kha a hmasa bik ah van chim ka van duh. Pahnihnak ah a chimmi cu ka zawtnak vialte a ka damter. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt? Kan sual ngaihthiam lawng si lo, kan zawtnak vialte a kan damter a ti. Pumsa in a nungmi kan si rih caah kan minung sinak in kan pumsa sinak ah kan duh bikmi le kan herh bikmi cu ngandamnak si ko. Pumsa in kan dam lo tikah hin kan zawtnak vialte nih hin kan thinlung in kan zawtnak kan retheihnak hi kan lungkuainak vialte hi hi vialte kan phurhritmi vialte hi Pathian nih cun damnak a kan pek ee tiah David siangpahrang pa nih a timi a si. Pumsa in kan ngandam lo tik lawngah pumsa ngandam lo kan ton tikah hin Bawipa cu kan pumsa sertu kan taksa sertu a si caah amah sinah damnak um i amah nih damnak a kan pek ti kha fiang tein a theih. Cu lawng si lo kan pumsa nih damlonak a tuar tikah kan thinlung zeitluk in dah a baat? Kan thinlung a zaw ve. Kan thlarau a zaw. Kan thlarau aa hliphlau kho lo, thinlung a zawt ahcun. Cu vialte cu dakaw David siangpahrang pa nih a theih cu Pathian sining a theih tuk. Pathian nih a cung i rian a ṭuanmi kha a theih tuk. Ka thinlung re a theihmi vialte hi dakaw Bawipa nih damnak a ka pek cu. Ka thilritmi vialte hi Bawipa nih a ka phurhpiak dih. Cucaah cun ka nunnak le ka sining vialte Bawipa thangṭhat lo ka um kho lo. Amah Pathian cu thangṭhat ko ti kha a nunnak kha a chimmi a si. Pumsa ngandam lo, thinlung ngandam lo, thlarau ngandam lo hi fak tuk hringhran. Pumsa ngandam lo lawng si loin thinlung ngandam lo ahcun minung pakhat le pakhat i pehtlaihnak a tluang kho bak lo. Kan pumsa nih a tonmi sining ah a caan ahcun kan thinlung hi fak deuh in a zawt caan hi a um tawn cu. Kan pumsa hi a caan ah cu a ngan a dam ko na tein kan thinlung hi fak tuk in a zawt caan tampi a um. Cu thinlung nih cun a kan uaiter, kan tuahsernak ah khan tlam a tling kho lo. Mi he kan i pehtlaihnak tlam a tling kho lo. Thinlung ngandam lonak phundang tein van chim rih ahcun minung hawi he kan i pehtlaihnak ah hin kiakkawi tuk te hna, ilhkhiah tuk te hna, nuar hman tuk te hna, mi bia a kawi lak tuk te hna, kanmah kan ruahnak rumro in mi bia i lak te hna hi thinlung ngandam lonak phun khat si ve. Pathian dawtnak taktak kha cu vialte cu Pathian dawtnak nih hin cu vialte cu damnak a pek cu. Kan chungah hin Pathian dawtnak biatak te a nun a si ahcun a tluang dih cu. Kan ruahnak a kiakkawimi vialte kha a tluang dih. Mi he kan i pehtlaihnak a rawkcatmi kha a tluang dih. Cucucu Pathian nih a tluang lomi kha tluang lak in damnak a kan petu a si. A kiakkawimi a rawkcat cangmi zong kha damnak a kan petu a si. Bawi Jesuh Khrih vawlei i rian a ṭuan lio ah khan mizaw tampi a damter hna. Hnachet an um, a holh kho lomi an um, a mitcawmi an um, a zengmi an um, kum 12 thi chuakmi an um, a cawlcang kho lomi an um, a pharmi an um, a phun sakip. Bawi Jesuh Khrih nih damnak a rak pek hna tikah nan zumhnak bangin nan dam a ti hna tikah damnak taktak pumsa ngandamnak lawng si lo thinlung ngandamnak zong a pek chih hna. An thlarau zong ngan a dam. Tunai ka chim bantukin kan pumsa ngan a dam lo a si ahcun kan thinlung re a thei, kan thinlung a zaw ve. Thinlung a zawt ahcun mi he pehtlaihnak tlam a tling kho lo, a tluang kho lo. Pathian kan hmuh ning zong a tluang kho lo. Cu vialte cu dawkaw thinlung a zawmi vialte thinlung hma a damter. An pumsa ngandamnak a damter. Pathian sin i kan i lawmh taktaknak kan lungthin nih hin dawkaw kan thlarau ngandamnak he lam a hruai cu. Cucaah cun pumsa ngandamnak, thinlung ngandamnak, thlarau ngandamnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian cu kan nunnak nih hin lunglawmh loin kan um kho lai maw? Thangṭhat loin kan um kho lai maw? Ti kha nihin ah hin chim ka van duhmi a si. Kan zeizong vialte kan thilrit a kan phurhpitu damnak a kan petu Bawipa a si ti kha a pahnihnak ah David siangpahrang pa nih chimmi si. Pathumnak ah thlan chungin a ka chuah a ti. Bawipa thlacamnak kan chim tawn ah khin sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah tiah kan ti. Bawipa cu tuukhal bantukin a kan vengtu a si tiah amah Salm caṭialtu pa lila hrimhrim nih a timi a si. Bawi Jesuh Khrih hrimhrim zong nih Johan cathiang chung cathiang cathar chungah Johan dal hra 11 ah tuukhal ṭha cu keimah hi ka si, tuukhal ṭha cu a tuu hna ca a lu hloh kha a siam a ti. Tuu bantuk kan si i kan Pathian cu tuukhal bantukin kan nunnak he a kan khalh tikah sualnak lam ah kan kal cuahmah lio zongah hin lam ding ah a kan merpiaktu cu Bawipa a si. Kan tlau cuahmah lio zongah a dawtnak in a kan hruai pengtu Bawipa a si ti kha fiang tein a theihmi a si. A thuk bikmi hi horkuang chungah a thuk bikmi thlan chungah kan nunnak kan sual ruang kan a kan kalpimi kan nunnak vialte kha dawkaw cu thlan chungin cun a ka chuahtu cu Bawipa a si cu. Sualnak ah thi cikcek loin sualnak ah tlu cikcek loin a ka thawh ṭhantu le a ka chuahtu cu Bawipa a si ti kha David nih fiang tein a theih tikah thangṭhatnak a peknak a si. Khatlei kam in kan chim ahcun kan nunnak hi a muih bik caan, retheih bik caan lio zongah hin kan pawngte ah um zungzal. Kan ṭah caan ah a kan ṭahpi ve. Kan retheih caan ah kan retheihnak a kan theihpi. Kan thilrih caan ah a kan phurhpitu kan Pathian a si. Bawi Jesuh nih vawlei rian a ṭuan lioah a ṭap a hrammi sinah a kal hnawh peng hna. Zeitik hmanh ah a kaltak bal hna lo. An pawng te a va kal hna. An sinah a va kal ve, a ṭap ve. An mitthli a tla ve. An nun li a lengmi hna sinah hawikomhnak a va ngeih hna. Bia a ruah hna. Hnulei ah a tolh cuahmahmi an nunnak kha hmailei fong dingin thazaang a pek hna lawng si loin amah Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih a hruai hna i hmailei ah kar a hlanpi hna. Sualnak chungah ka tla cang nain a dawtnak in a ka cawi ṭhiamṭhiam ko ee ti kha Salm caṭialtu pa nih a ti bantukin nihin ah hin kan thinlung i a ritmi chungah kan tla cuahmah lio zongah kan mitthli a tlak cuahmah i ngaihchiatnak nih a kan phum cuahmah lio ah kan taksa duhnak nih a kan phum cuahmah lio ah hin Bawipa nih cun lam a kan hruai a kan thawh. A dawtnak in a kan cawi zungzal. Mualpho in zeitik hmanh a kan chia bal lo. Kanmah lawng lileng in zeitik hmanh a kan chia bal lo. Kanmah lawng zeitik hmanh ah ṭah caan a kan pe bal lo. A kan ṭahpi. Kanmah sinah um zungzal ti kha David siangpahrang pa nih a theih tikah hin thlan chungin a ka chuah i Bawipa cu thangṭhat si ko seh ti kha a chimmi a si. A palinak ah dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Pathian dawtnak vel he ngan hringhran David nih a nun a ruah lengmang ah hin hi tluk i ka sual ko nain ka sual vialte a ka ngaihthiam i ka sual vialte a ka maimilh piak i ka zawtnak vialte ka thinlung retheihnak vialte a ka lakpiak dih a damnak a ka pek lawng hmanh si loin thluachuah phun zakip a ka pek ti kha fiang tein a theih tikah Pathian sinah lunglawmhnak a chim. Cucucu ka phut ruangah si lo, ka tawk ruangah si lo, kaa hlawh ruang zongah si lo ti kha fiang tein a theih. Thonghnih le kum 22 kum chung LBC Pathian thluachuah kan co taktak. Pathian thluachuah kan co tuk. A Khrihfabu ning in vun chim ahcun kan comi tam tuk. Pakhat hnu pakhat rel ahcun kan rel kho cawk lai lo. Cu chungin Pathian thluachuah thil tampi kan comi chungin thil pakhat te kong chim ka van duh. Kan cheuhra cheukhat kong. Nizan ah thonghnih le kum 22 cheuhra cheukhat cazin te kha kan zung uk nih staff message ah khan a kan kuat cio i ka van rel bak in ei Bawipa kaa lawm tuk na dawtnak hi fiang tuk in pei ka hmuh hi Bawipa kaa lawm ka ti. Lunglawmhnak ka chim. Kan ram sining ruangah nun khuasak a har tuk hringhran, a har chin lengmang. Pawcawmnak zongah rianṭuan a har, kawlhawl a har tuk lio ah lungrethei in hopaoh um cio caan a si. Chungkhar khuasak tintuknak ah zingzan eidin ca zongah lungrethei kan um tuk lio ah hin hi kan cheuhra cheukhat hi Pathian dawtnak khuaruahhar zia hi a lang. Tukum thonghnih le kum 22 ah kan upa te nih cheuhra cheukhat tinhmi an van suai i ting thong thum in i tinh ding in an suai. Ting thong thum cu a tam tuk tiin ka ruat. A hi tluk in nun khuasak har lio ah zingzan zeidah kan ei lai ti i kan khuaruah lio ah hin a ting thong thum cu aw kan ti ka lung chung in keimah nih. Ṭha te hmanh in pumhnak kan tuah rih lo. Mibu hitin ṭha tein pumhnak kan tuah rih lo. Online in a si rih nain kan hmuhmi nanmah nan dihlak nih Pathian sinah lunglawmhnak nan chim i nan pekmi cheuhra cheukhat thawhlawm cu a phaisa fang in ting thong thum le ting zaruk leng a si. Cun online in cheuhra cheukhat peknak kan tuah i bank to bank in rak an rak ṭheh cio i cheuhra cheukhat bank to bank in bank ah an rak rawn cio i cu bank i kan hmuhmi hi nizan i kan zung uk i a kan kuat ning ahcun ting thong khat le zali reng lo a si. Bawipa ṭha tuk. Thonghnih le kum 22 LBC member dihlak nih nan thawhmi hi ting thong nga leng a si. Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Hi tluk in harnak kan tuar lio ah, hi tluk in eidin har lio ah, Hi tluk in pawcawmnak caah Zeitindah khua kan sak lai, zeitindah pawcawmnak kan kawl lai kan ti lio ah hin pumpak pakhat cio kan cung le chungkhar pakhat cio kan cung Pathian a ṭhatnak, a kan zaangfahnak, A dawtnak theipar a si. Sorry. Lunglawmh tuk zong ah hin mitthli tla kho i. Sorry ka ngaithiam u. Cucu tingthong nga cu LB nih a phut LBC Khrihfabu nih hin kan phut maw kan ti ahcun kan phu lo. Kan co tawk si maw ti cun kan co tawk si hrimhrim lo. Member pakhat cio le innchungkhur khar pakhat cio i nan rian ṭuanmi kha dawkaw Bawipa nih thluachuah an pek hna cu. Cucu a theipar cu LBC Khrihfabu nih kan tin comi a si. Nan nunnak pakhat cio nan rian ṭuanmi kha ruat cio hmanh u. Pathian nih zeitluk in dah aan zaangfah hna. Pathian nih zeitluk in dah thluachuah an pek hna. Cu a theipar cu nihin ah kan zunmi a si. Nan cungah tampi kaa lawm. Kaa lawm tuk. Pathian cungah kaa lawm deuh. Cucaah cun David siangpahrang pa nih a phut tawk lo thluachuah a hmuhmi cungah a lawmh bangin kannih zong maw LBC maw LBC member pawl Bawipa cu thangṭhat tuah u Bawipa cu lawm tuah u tiah au zungzal ko hna u sih. Chim peng ko hna u sih. Kan cungah Bawipa ṭha tuk. Nihin ah pumpak kan nunnak zong siseh, kan chungkhar sining zong in siseh, kan Khrihfabu ning zong in siseh, kan lonh cangmi kan nunnak le kan lamthluan ah hin Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat. Rethei i kan um lio zongah zeitluk in dah a kan umpi. Lungrethei kan um lio zongah zeitluk in dah a kan umpi. Zingzan kan paw a kan cawm. Zeitik hmanh ah rawl ṭam in a kan chia lo. Bawipa nih hin nifatin te kan nunnak ah kan nunnak kan sining a kan hmuh peng i kan ṭah lio caan zongah kan mitthli a tlak cuahmah lio zongah Bawipa nih a kan kaltak bal lo i kan thazaang a der lio ah a dawtnak kut in a kan hruai. Zeitik hmanh ah mualpho in a kan chia lotu Bawipa cu nihin ah thangṭhatnak pe peng ko hna u sih. Thonghnih le kum 23 chung kan lamthluan zongah hin a dawtnak in a kan umpi lai i velngeihnak tangah him tein a kan chiah hrimhrim ko lai. Kan nunnak cu thil ṭha in a khahter ṭhan hrimhrim ko lai timi te kha tuzing ah chim ka duhmi si tampi ka lawm.